Боотулу нэһилиэгэ архыып докумуоннара кэрэһэлииллэринэн 1771 сыллаахха төрүттэммитэ. Нэһилиэк улуус кииниттэн 120 километр тэйиччи сытар. Нэһилиэнньэ ахсаана перепись көрдөрөрүнэн 1091. Сүрүн дьарыга тыа хаһаайыстыбата, сүөһү ахсаана 893, сылгы ахсаана 555. Маны таһынан бултаан, балыктаан, сир астаан, оҕуруот олордон нэһилиэк олохтоохторо олохторун уйгутун уһаналлар. Нэһилиэккэ саамай улахан кыһалҕа быһаарыллан, улуус кииниттэн Боотулуга дылы айан суол оҥоһуллан, олох хорук тымыра буолан тыргылынна. Үтүө дьыала чэрчитинэн нэһилиэккэ библиотека, музей тутуллан үлэлиир. Ону сэргэ Айыы Хараана диэн ааттаан саха балаҕанын тутуу салҕанар. Нэһилиэк устуоруйатын кэпсиир, кэрэһэлиир өйдөбүнньүк бэлиэлэр турдулар. Боотулуу кыраайы үөрэтээччилэрэ, билим үлэһиттэрэ оноҕоччут саҕаттан күн бүгүҥҥү олоҕу кэпсиир Боотулуулар диэн түөрт чаастаах кинигэни бар дьонноругар бэлэхтээтилэр. Улуу ойуун Никон Алексеевич Васильев аатын үйэтитиигэ кыраайы үөрэтээччи Степан Тимофеевич Байыскарап Көстүбэт күүс кистэлэҥэ кинигэни таһааран өрөспүүбүлүкэ ааҕааччыларыгар сэҥээриини ылла. Нэһилиэккэ саҥа почта дьиэтэ, котельнай тутуллан, сибээс киирэн олохсуйарга усулуобуйа тэриллэр. 140 оҕолоох оскуола, 50 миэстэлээх Радуга оҕо саада үүнэр көлүөнэни иитиигэ ситиһиилээхтик үлэлииллэр. Нэһилиэк культурнай олоҕо улууска биир бастыҥ үлэлээх, ол курдук Боотулуу нэһилиэгэр үрдүк тэрээһиннээх, төрүт үгэскэ олоҕурар ыһыахтар ыытыллаллар. Улуу Кыайыы 70 сылын, улуус 80 сыллаах үбүлүөйдэрин көрсө Арассыыйа үөрэҕириитин туйгуна Алексей Алексеевич Николаев Сиэн Чохчо Үйэлэри уҥуордуур сырдык мөссүөннэр диэн Саха сириттэн Советскай Союз уонна үлэ дьоруойдарын, буойун суруйааччыларын биографияларын, номоххо киирбит Үөһээ Бүлүү улууһун буойун тустууктарын туһунан ахтыылары уонна мэтириэттэрин уруһуйдарын киллэрэн кинигэ таһаартарда. Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө сэрии сылын оҕото, саха тылын кудай бахсыта, саха норуотун патриота Михаил Петрович Алексеев-Дапсы Биһирэм тыл музейын төрөөбүт нэһилиэгэр тутарга этиитин нэһилиэк олохтоохторо киэн тутта өйөөтүлэр. Ити курдук айар-тутар Боотулуу нэһилиэгэ.